Sihamba sonke. Sonke. Siyadingeka sonke. Imali zethu sisonke. Sifuna sonke. Abesikhosa sonke. Sixolela sonke. Hey, let's go. Hey, Hayi ma. Hey, hey, hey. Hayi ma. Hey, no. Hayi ma. Next. Hayi ma. Hey, hey, let's go. One, two, hey. Uzwakalele ukukhoma bengisabi. Izandla ngimbambi. Thengisa amamelo umshabi. Uyakhulisa iklabi, sebenzela ubeka into phezu. Suke siko lekati, sekapha ndabekafi. Yakwilizwe lenhlathi, bona bephikisana ukwenze kwapha. Phinde ndibone bekopa, yabambisela ababona ingeloba. Funa ugcwalisa inkonxa, khona 9 to 5 mane ngike khaya bekumculo ecaleni. Khona ngikaphe masi mane ke yangidiza ndasizele ecelele ecaleni. Khona icherry yam yase-side B eyathathwa ngumjita se-side. Khona icherry yam yase-drive eyathathwa ngumjita sekyasa. Khona icherry yam yase-side eyathathwa ngumjita lihlathi. Ndiyabashiyela uyabazi ngesibana bizwa into ezibeke emasayidi. Ethi sonke. Sibambane sonke. Let's go. Sonke. Siyadingeka sonke. Izithi zamali zizonke. Sisifuna sonke. Abesikhosa sonke. Soxolela sonke. Yeah. Hey, hayi ma. I know. Anizongikhabela ke wo. Hayi ke. Hayi ke uthi sibabla ka-performe namhlanje. So, ngagqiba ngodwa.